Чыл сай 8 июльда Ағбан городтың Узох пастааның туразында сӧбіре, хыныс паза киртініс кӱнінде иң артых турыстығ сӧбірелерні чыып таныхтапчалар. Аның алнында олар сӧбіре чарыдылған марығда аралазып, постарының турыстығ сариларын кӧзіт пирчелер. Іди пӱӱл пис аймах номинацияда 23 сӧбіре таныхтатхан. Иң пастап 25 чыл азыра чӧптіг чуртап салған сӧбірелерні Хыныс паза киртініс орденнең таныхтааннар. Прай читі ирепчінің аразында пу аарлығ танығны Улугбашевтер сӧбірезі алғаннар. Олар ӧрініс-хомзынысты ӱлезіп, 28 чыл хада чуртап салғаннар. Ікі оол ӧскір салғабыс. Пастағы оол Ринат ӱгреніс тоос салған, СФУ-да ӱгренген, экономист специальнозынаң тоос салған. Ікінҷізі кічіг, амғы пастағы курс, Томский политехнический университетте ӱгренген, пастағы курс тоос салған. Пос чонның тархын пілігі, кибірлерін пілігі, улуғларды улуғлирға, кічіглерге полызарға. Чилегілер ағастаң пик полза, ағас мағат ӧсче. Пайрамда ідӧк пір тоғыста тӧллернең істенчеткен сӧбірелерні таныхтааннар. Хай пірсілері 100 азыра чыл пу киректі турыстығ узарат парчалар. Іди ӱс аймах род ағаа-ууҷаларның пастии, сағамғы тусха оларның пархалары, кӧргенектері пір ле тоғыста істен парчалар. Ідӧк хоных хон салған сыдамах чииттерге аарластығ пічіктер читірілгеннер. Мынаң пасха ідӧк кӧп палалығ сӧбірелерні таныхтааннар. Оларның санында пол парғаннар Сагатаевтар сӧбірезі. Піс пу номинацияда, многодетный семьяда, конкурста участвовать полғабыс. Ну, семьяда тӧрт пала, Наталья Васильевна рентген лаборант полча республиканский стоматологияда. А позым тоғынчам полицияда, инспектор патрульно-постовой службы. Сӧбіре кӱнінде ідӧк кибірлі ирепчілер Ағбандағы Преображенскай паркта Ах Чарых Пётр паза Февронияның хумартхы тазы хыринда пол парыбысчалар. Пу ікӧлең сӧбіренің тоозылбас-парбас часказының чарых кӧзідімі полчалар. Оларның сіліг хынызынаңар чонда аймах кип-чоохтар тарап парған. Аннаңар даа пістің хазнада пу ӱлӱкӱнні чон хынып паза аарлап таныхтап сыххан. Антонина Томачакова, Сергей Казьмин, хабарларға.